Syalom ras mejuah-juah isehken kami man banta kerina jemaat si kelengi Tuhan. Selamat pagi. Baik si kebaktin i gereja secara onsite, bage pe kam si kebaktin i bas ingan ntah pe rumahndu melalui live streaming. Guna kebadian ibadahta wari enda, mari sinonaktifken lebe HP-nta atau pe alat komunikasinta, gelah banci erdalan alu mehuli ibadahta. Jemaat si kelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis guna menyambut barisan prosesi. Jemaat, enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, 3 Juli 2022, Runggun Bogor Barat. Bidang koinonia. Si pertama, Saitun. PA Saitun gabungen Runggun Bogor ras Bogor Barat, ibahan i bas wari Kamis, 7 Juli 2022, jam 10 WIB i gereja. Renungen Pendeta Andreas Miliala, Runggun Cibinong, tuan rumah Runggun Bogor. Si peduaken KKR, dibuka kesempatan bagi jemaat yang rindu untuk melayani sebagai guru KKR di Runggun Bogor Barat dengan persyaratan sudah ngawan atau sidi, bersedia mengikuti training guru KKR selama 12 kali kehadiran di kebaktian Minggu KKR. Pendaftaran bisa hubungi Kak Mary Beru Sembiring, nomor HP terlampir. Bidang koinonia, karitatif. Ngapuli ku keluarga Pertua Bapa Teresa Sitepu, Runggun Bogor, ibahan i bas wari Selasa, 5 Juli 2022, jam 10.30 WIB i gereja. Perwakilan Runggun Bogor Barat, PJJ Sektor Cimanggu ras Pertua Diaken. Selanjutna DUB Mbuah Page. DUB Mbuah Page erbahan sosialisasi i bas kebaktin Minggu, tanggal 3 Juli 2022. Wari enda, janah ibuka meja pendaftaran anggota baru i Saung Mbuah Page. Kebaktin. Kebaktin Padang GBKP Runggun Bogor Barat ibahan i bas wari Sabtu, 16 Juli 2022, jam 09 seh 15 WIB, Pembicara, Has Karlius Padang Pasang, PhD. Tersedia door prize, games, dan hiburan nari bersama. Selanjutnya bendahara. Minggu enda e me minggu persembahen persepuluhen i tengah-tengah Runggun Bogor Barat, si persingeti ras njemba ngawan perpulungen guna nehken persembahen persepuluhen. Iarapken i bas tahun 2022 enda, reh teremna ngawan perpulungen, bage pe keluarga Permata, si ikut nehken persembahen persepuluhen, alu meriah ukur rikutken pasu-pasu si enggo leben ibereken Tuhan. Gelar Tuhan Yesus saja si ermulia arah persembahenta. Sekretariat. Berdasarkan hasil pemilihan Ketua Runggun GBKP Bogor Barat periode 2022 seh 2024, ibahan wari Sabtu, 18 Juni 2022, maka enggo terpilih sebagai ketua, Pertua Ngarap Immanuel Manik, ntah pe Bapa Pani, sekretaris, Diaken Robert Stefanus Ginting, ntah pe Bapa Abram, wakil sekretaris, Diaken Johana Beru Tarigan, ntah pe Nyonya Satrianus Samura. Struktur organisasi Runggun Bogor Barat terlampir. Bagian B, pelantikan BPMR penggantian antar waktu ibahan i bas wari enda, wari Minggu, 3 Juli 2022. Bagian C, rapat runggun bulan Juli ibahan i bas wari Senin, 4 Juli 2022, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Diharapkan kehadiran kerina pendeta, emeritus pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim multimedia, ras tim verifikasi. Sehubungen dengan semakin melandainya COVID-19 i Kota Bogor, dan untuk mendorong agar jemaat kembali berkebaktian Minggu secara onsite di gereja, maka mulai Minggu, 17 Juli 2022, kebaktin Minggu online di GBKP Bogor Barat yang menggunakan live streaming ditiadakan. Selanjutnya, hasil rapat koordinasi dua runggun bulan Juni 2022. Si pertama, penegasan kembali karena kesepakatan kebaktin Minggu kedua runggun yang bersifat tetap dan permanen akan dimulai pada bulan Juli 2022. Kebaktin Minggu Runggun Bogor Barat, jam 7.30 WIB. Kebaktin Minggu Runggun Bogor, jam 10 WIB. Dengan catatan, A. Apabila ada acara di saat kebaktian Minggu di Runggun Bogor Barat, maka kebaktian Runggun Bogor Barat dimajukan menjadi 7.15. Dan kebaktian Runggun Bogor diundurkan menjadi jam 10.15 WIB. Bagian B, khusus kebaktian Minggu di saat ada acara peridiken, ngawanken, kerja rani, di Runggun Bogor Barat, maka Runggun Bogor Barat kebaktian jam 10 WIB. Dan Runggun Bogor berpindah kebaktian jam 7.30 WIB. Bagian C, pengaturan parkir mobil jemaat yang berkebaktian Minggu di gereja dilakukan secara bergantian setiap bulan. Untuk bulan ganjil, 1, 3, 5, 7, 9, dan 11, Runggun Bogor Barat, parkir di lapangan gereja dan sekitarnya, dan Runggun Bogor parkir di Jogja Mall. Begitu sebaliknya apabila memasuki bulan genap, 2, 4, 6, 8, 10, dan 12, Runggun Bogor parkir di lapangan gereja dan sekitarnya, dan Runggun Bogor Barat parkir di Jogja Mall. Kecuali Saitun, jemaat yang berkebutuhan khusus, dan pendeta serta pertua diaken yang bertugas dari luar Bogor. Selanjutnya, kebaktin ngapuli kedua runggun telah disepakati dilakukan di gereja dengan teknis pelaksanaan, bila anggota Runggun Bogor yang diapuli, maka yang memberi kata penghiburan. Yang pertama, tiga sektor Runggun Bogor di luar sektor yang diapuli. Perwakilan kategorial Runggun Bogor. Perwakilan pertua diaken Runggun Bogor Barat dan sekaligus pemberian diakonia oleh seksi diakonia Bogor Barat. Perwakilan pertua diaken Runggun Bogor dan sekaligus pemberian diakonia oleh seksi diakonia Bogor. Sektor yang diapuli memberikan persembahan lagu pujian. Catatan keluarga yang menceritakan kronologis almarhum satu orang. Demikian juga keluarga yang mengampu ranan juga satu orang. Demikian sebaliknya. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun, man turang seninanta periode 27 Juni seh 3 Juli 2022 si tersena gelarna i bas daftar enda. Man bandu, selamat ulang tahun, mejuah-juah kam kerina. Si barem momo Runggun Bogor Barat i bas wari enda. E maka, man bandu jemaat si enda denga pertama ibadah i bas GBKP Runggun Bogor Barat, iundang kami kam reh ku lebe enda untuk memperkenalkan dirindu. Mari siperiateken kaos kemuhenta, adi lit si mbaru, siajak ia ku depan. Bujur, petandakenndu dirindu. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Ipetandaken kami diri kami, gelarku Pertua Abednego Keliat, bere-bere Tarigan Tua, kempu Sembiring Kembaren. Kutanta, kuta kemulihen i Bukum, tapi kita mbelin-mbelin i Sikeben. Jenari Nora i tengah jabu, beru Tarigan Silangit, bere-bere Ginting Suka, kempu Karo-Karo Barus, kuta kemulihenna i Suka Tiga Panah. Jadi kita anak i tengah jabu, lit telu arusna, tapi dua nari ras kita, sintua gelarna Piertra Andelta Keliat, singuda gelarna Priscilia Plimina beru Keliat. Jadi penggelarenku Bapa Pierre Keliat, gerejanta i GBKP Runggun Cibubur. Jadi wari enda ertugas ku Bogor Barat, erkiteken lit pelantiken BPMR, kami ras pendetanta, Pendeta Neni, i bas BPMK Klasis Jakarta Kalimantan nari. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur man bandu Pertua Keliat si enggo hadir i GBKP Runggun Bogor Barat. Gundari masuk kita ku kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate, mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jabap njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia enda, ibahan kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Mari perpulungen radu ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 310 ayat 1 ras 2. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus kusida, Dibata jine si perkuah, langit ras doni rendelah, mungkuh erjimpuh dambala, pasu-pasuna ka mbelin, keleng atena la erkelin. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus kusida, Dibata jine si perkuah. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus kusida, Dibata jine si perkuah. O doni kerina suraplah, Tuhan Dibata pujilah, rikut kultapi ras gendang, sampur meriah la teralang. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus kusida, Dibata jine si perkuah. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia si sentudu ras tempasna. I bas gelar Jesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. I bas persadanta ras Tuhan, dilaki perlu nge diberu, janah diberu perlu nge dilaki. Sabap bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, Bage ka pe dilaki tubuh i bas diberu nari nge, janah kerinana rehna i bas Dibata nari. 1 Korintus 11 ayat 11 seh ayat 12. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 296, bait si pemena ras bait si peduaken. Alu mehamat perpulungen ipersilahken kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, erpalasken Kitab Masmur 8 ayat 1 seh ayat 7. Silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka iingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja guna merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 263, bait si pemena ras bait si peduaken. Pengakun dosa, enda pe silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta. Ngaku kami maka nggeluh kami meherga i adep-adepen. Guna njagai ras ngergaken kegeluhen, e maka lanai idah doni enda pendahinndu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepandu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 376, bait si pemena ras bait si peduaken. Asa bancina perpulungen ipindoken kam kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, Bage ka kal milinna keleng atena man kalak si erkemalangen bana. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipadauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage ka kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man bana. Masmur 103 ayat 8 seh ayat 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 378 bait si pemena, iulangi kari dua kali. O Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosaku ialemindu. Pulah me aku, o Tuhan, bas ikatan kuasa dosa, malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendiku. O Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo itebusndu, dosaku ialemindu. Pulah me aku, o Tuhan, bas ikatan kuasa dosa, malem kal ateku, Tuhan, enggo terkelin tendingku. Perpulungen ipersilahken kam kerina kundul. Iundang kami kam PJJ Sektor Yasmin guna nehken persembahen pujin alu judul Uga Nge Ninta. Ipersilahken. Terpuji ras termulia gelar Tuhan Dibata, i bas persembahen pujin si isehken PJJ. Masuk kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Kolose bindu 3 ayat 8 seh ayat 17. Silakoken secara responsoria, kami ngogeken ayat genap, 8, 10, seh ayat 16. Kam kerina perpulungen ngogeken ayat si ganjil, ayat 9 ras seterusna. Kolose bindu 3 ayat 8 seh ayat 17. Tapi genduari ambengkenlah kerina si bagenda rupana, merawa, ngamuk, ras segat ate. Ula cekurak ntah pe melasken cakap kotor. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru si tetap ipebarui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasNa jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka labo erndobah kalak si Jahudi tah kalak Jahudi, si ersunat tah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak tah bebas, sabap Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Kam anak-anak Dibata. Kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka, pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ula kam pergelut dingen sialem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu, sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Seh jenda kata Dibata, bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen man banta wari enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ermulia gelarNdu si mbelin i tengah-tengah geluh kami, Tuhan. Malem kel ate kami wari enda tole banci denga kami ngaloken kegeluhen. Kemalemen ate kami ras keriahen ukur kami pe, tetap kami erpengarapen nandangi Kam. Sebab wari-wari si banci denga ialoken kami, terlebih-lebih i bas kinipulungen kami i bas wari enda, Enda mesikel kal kami iajarindu kami. Pengasupndu kami, Tuhan, lako banci nehken kebenaren katandu. Kemahenndu si enggo tedis i bas paksa enda, si melala kal kekurangen kami. Tapi kami percaya ketika Kesahndu si Badia si berekenndu man kami, si ngerana, si nuriken kerna Kam, Tuhan. Kam si mbereken kepentaren si tuhu-tuhu, gelah kami nehken bage pe perpulungenndu si ngalokenca. Lit gegeh kami guna ndalanken sura-surandu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton si endesken kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah enda, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Minggu Ngergaken Hak Asasi Manusia, erpalasken Kitab Keluaren pasal 22. Enda kari siogeken secara antifonal, mulai i bas ayat 21 seh ku bas ayat 24. Kita si diberu kerina ngogeken i bas ayat 21 nari, mari ersikap kita ngogekensa, mari sibenaken ngogeken ayat 21, bagenda katana. Ola kam erbahan si la bujur ntah pe nindas kalak pertandang. Inget maka kam pe kalak pertandang nge nai i Mesir. Adi la bujur ibahanndu man bana, la banci lang kubegiken sorana nderkuh, adi ia nderkuh mindo penampat man bangku. Cibarendam Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas wari Minggu ngergaken hak asasi manusia. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen kami i bas Tuhan, i bas wari si sendah, i bas kita memasuki Minggu ngergaken hak asasi manusia, tentuna i jenda melala kal kita ipersingeti Dibata, lako banci ibekali kegeluhenta kerina sebagai anak-anak Dibata, uga kita encibalken dirinta, uga kita encibalken perukurenta, uga kita memperlakuken temanta manusia alu payo, rikutken uga Dibata ngajari kita, menuntun kita, memperlakukan orang lain seturut dengan uga Dibata memperlakuken kita sebagai anak-anak si ikelengina. Sada hal lebe i bas wari Minggu enda, rikutken tema si ipeseh man banta, emkapen tetap erbahan si bujur. Adi kita ngerana kerna tetap, berarti itu dilakukan secara konsisten. La ersongsong, la ateku, la uga kuakap pas dingen meriah kuakap. Tapi satu hal ketetapen si teridah jadi sada orat nggeluh, jadi sada karakter si mendalam, mendasar, si banci sicidahken i bas geluhta. Jadi adi ngerana kita soal tetap, selalu, dan menjadi darah daging, enda labo gampang adina la lit komitmen bas kita. Tapi ini menjadi gampang jika kita mau, ntah pe nggit kita ngelakokensa. Janah i bas ngelakoken kai si perlu sicidahken? E me kap i bas wari si sendah enda, ngerana kita tetap erbahan si bujur. Ngerana kita erbahan si bujur, i bas kai kin nge enda kita bujur? Dalam hal apa kita dituntut untuk melakukan sada hal si bujur? Mungkin banci sikataken, ia, adina bas bujur e, adi erbinaga kita bujur ban kilona, edahndu enggo kak umum kel e me bage. Tapi bukan hanya i bas sada bidang ngenca. Tapi karakter yang sangat mendasar i bas kegeluhenta, kebenaran, keadilan, kebujuren e, e tetap min menjadi sada hal si harus silakoken i bas kegeluhenta. I bas kai-kai pe, enda min secara menyeluruh arahen. Tapi secara spesifik i bas wari si sendah enda, kita enda ituntut lako banci ngelakoken sada hal si bujur, lako banci memperlakukan orang lain di dalam kehidupan kita. Adi sinen erpalasken kitab Keluaren i jenda, lebih spesifik lagi enda iarahken kita uga kita memperlakukan orang lain, e me kap khususna diberu balu-balu, anak melumang, si kin enda menurut standarisasi kegeluhen sosialna. Adi anak melumang ndai, sima-simana pe labo lit, lit ka pe sima-simana la kabo terpandang kal kegeluhenna. Diberu balu-balu enda ka pe bage ka, artina dalam kehidupan sosialnya, la lit enda kai pe si mengangkat harga dirinya untuk ihargai. E secara dunia, tapi amin pe bage i bas tradisi ntah pe kegeluhen sosial i bas kalak Jahudi, teridah kal i jenda uga kegeluhen kalak si ngergaken dilaki ngenca. Sebab kegeluhen i bas paksa enda kalak Israel si menganut sistem patriarki. Dilaki e maka meherga nina. E maka dehndu, kai pe si ilakoken dilaki makana enda, kai pe yang paling utama, kerina kata dilaki maka sah. Palam kap ndu sah denga hukum e seh asa sendah, enggo kita bahaya. Aku pe lo banci tedis jenda. Diberu e lo banci ngelakoken kai pe. E maka dehndu nai pe nina dehndu orang tuanta ya. Adi diberu nai empoi, ula mbuesa ngerana. Kena si rukat nakan ngenca. La man urusen kai kerina si menjadi hak dilaki ras si debanna. Itu dulu. Genduari kai sitik-sitik, yah, kena min pernanden enda, nina. Kam si dilaki uga ia kai kata pernanden enggo seri kata kami, nina. I gua kena min pernanden enda ia ngerana pe kai pe. E ka ia bukan berarti dilaki e lanai ka lit je porsina lang, artina dilaki e enggo lebih terbuka terhadap keberadaan perempuan ntah pe diberu. E maka i bas teksta enda iarahken uga sosial budaya si mengikat kegeluhen kalak Israel, si kin enda teridah memperlakuken diberu si enggo malu e. Si kin lanai erperbulangen, lanai iperhitungken, lanai iperdiateken, lanai ikelengi kegeluhenna. Erkite-kiteken bapa kin i tengah jabu e, si kin menganggap i bas paksa enda eng si meherga. Adi enggo ndeharana nari nge je bicara kai pe si man baginken la pe kataken bana enggo me sah. Bagem kira-kira. Bage ka pe anak melumang. Seh maka terpinggirken, terkucilken, la lit perbahanen si bujur si ipeseh man bana. Itu oleh ikatan dan pengaruh dari sosial budaya. Tapi adi bage perbahanenta nggeluh selaku anak-anak Dibata, apakah layak itu mereka terima sebagai anak Dibata juga? E maka dehndu sekalak tokoh ngatakensa, e maka Bapak John Luke. Katakenna i bas bukuna bahwa hak itu adalah pemberian Allah kepada manusia dan tidak seorang pun bisa mengambil hak itu daripada hak si enggo bereken Dibata man banta. Hak guna ikasihi, hak guna ikelengi, hak untuk mendapatkan kebahagiaan ras si debanna. Enda lit enggo ibereken Dibata man banta hak e ketika kita reh ku doni enda. E nina John Luke. Tapi i bas kenyataanna, i bas kegeluhen kekelengen kami, bagaimana kita diperlakukan, bagaimana kita menerima hak kita, megati bertolak belakang kal dengan apa yang kita butuhkan sebagai tinepa Dibata. Tapi i bas paksa enda tentuna i bas ngergaken hak asasi manusia, i bas wari Minggu enda, sada hal si igerakken perukurenta emkapen, bagaimana kita bisa membina sebuah relasi. Relasi antara dilaki ras diberu, seh makana enda i bas relasi enda teridah je dua pesan emkapen, ada pengorbanan dan ada kasih. Endam si ituriken Paulus 1 Korinti 11 ayat 11 seh 12. Jadi lako banci teridah saling menghargai e harus tercipta lebe i bas relasi si mehuli. Dilaki ras diberu. Dilaki ras diberu rikutken kai si ituriken Paulus 1 Korinti pasal 11 enda. Erkite-kiteken persadanta ras Tuhan. Karena begitu dekat hubungan kita dengan Tuhan, karena ada kehidupan yang menyatu dengan Tuhan. Seh makana dilaki pe perlu nge diberu. Bage ka pe diberu perlu nge dilaki. Engkai maka iangkatken Paulus? Karena sering sekali perlakuan tidak adil i bas relasi si la mehuli e. E maka adi dilaki pe perlu nge diberu, diberu pe perlu nge dilaki. Jangan sempat dari perlakuan kita dan pembicaraan kita, dari kata-katata, sempat melukai sada ras si debanna. Ue, adi si ilukai kita e gampang ia mengampuni. Adi la kak ndu gampang ia mengampuni, dehndu berat e. Lit deba dehndu sakit hati orang dibawa sampai mati. Padahal i bas Tuhan katakenna, la banci bage, adi lit enda perbahanen kalak, la siakap pas. Menyakitkan hati kita. Jangan tunggu sampai matahari terbenam. Enggo dung kerina persoalenta ras kalak si deban. Me payo nge bage. Enggo kuidah kam sinik. Harus diselesaikan. Erkiteken kai? Kitab Kolose pasal 3 ayat 8 sampai 17 mengingatkan kam ras aku. Kita kerina sebagai manusia yang baru, yang percaya kepada Tuhan, yang berpengharapan kepada Tuhan, enggo siambekken kerina e i bas dirita. Lanai lit pernembeh, lanai lit pergelut, lanai lit perbenceng, lanai lit permerawa ras si debanna, sudah kita buang dari hidup kita. Kita sudah memakai pakaian yang baru. E maka lanai lit enda salah dan dosa yang kita simpan di dalam hati kita. Ada pengampunan. E kegeluhen si mbaru. Jadi adi enggo lit kegeluhen si mbaru, enggo teridah jadi sada karakter si mbaru i bas kita, e maka enggo jadi orat nggeluh. Jadi adina tetap kita ndalanken si bujur nina, maka banci jadi orat nggeluhta. Labo banci hanya konseptor kita berbicara untuk hal ini, tapi perlu kita jalankan dan praktekkan kegeluhen si bujur e jadi sada darah daging man banta. Itu butuh proses. Labo banci sikataken kalak si tek man Dibata, kalak si erpengarapen man Dibata harus bage ninta, kita pe la bage. Tapi untuk banci menjadi darah daging ras orat nggeluh man banta ngelakoken perbahanen si bujur e, nina i bas kalak tokoh, ya, labo tokoh memang, tapi ia pernah mereken sada gambaren kegeluhen nina bagenda. Adi atendu kam lanai jadi kalak permerawa, praktekken e selama 90 wari, ula terputus nina. E maka enggo banci jadi kebiasaan kam, kam lanai mesunah merawa nina. Adi sedekah enda kam perbenceng, praktekken dulu selama 90 hari, tidak boleh putus-putus nina. Ih, ngasup nge bage. Aku lanai ateku kalak perbenceng, Tuhan. Sekalenda kupraktekken wari Minggu tanggal 3 Juli, terus 90 hari ke depan. Adina terputus bandu sada wari, la lakokenndu, ulehi ka mulai dari hari pertama. Bage melatihsa nina. E sekalak psikolog ngatakensa. Ih, melatih diri untuk menjadi kebiasaan itu baik, harus kepeken kita pe berjuang, bage ia. Jadi labo banci ia aku sekalenda lanai kal ateku pernembeh. Lanai aku mesunah merawa. Lanai aku pergelut ninta, adi sekali tuhu e ngenca ngorati kata Dibata e ngenca pakeken, dunge lanai idah-idah, gak bisa menjadi orat nggeluh bas kita. Tapi secara konsisten itu wajib dipraktekkan dan terus dijalankan menjadi orat nggeluh si mbaru i bas kita kerina. Endam ikataken i bas kitab Kolose pasal 3 ndai. E maka si peduaken kekelengen kami, adi siidah uga kita berelasi sada ras si debanna i bas paksa si genduari. Enda si penting i bas kegeluhenta, langa di bas Alkitab enda sioge usur dahndu. Payo nge memang pendeta dilaki ras diberu e seri nge. Payo nge memang pendeta dilaki perlu diberu, diberu perlu dilaki. Tapi i bas praktek uga kita nuduhken pengorbanen e ras kekelengen e menjadi satu dilema yang susah untuk dilakukan, nina. E maka siidah genduari lit ka pe dilaki enda mpet kal erdakan, salah kang. Kari-kari reh orang tua ku rumah, idahna lalap si dilaki lalap nggoreng ikan. E pe jadi salah kang. Kari-karin idahna si dilaki e roah rusur roah, nggendong anak. E pe salah kang. Kai nina, "Ih, nakku, enggo ka kam erlayam? Katawari ka kam erdaster, nakku, enggo ka kam kuidah nggoreng ikan," nina. Mungkin adina reh kam ku jabu kami ningku, aku la palah kam ningku lebe, aku dahndu pandita. Nara sah dilaki. Dadap nang dahin diberu e. Dahiken nang dahin diberu e. Amin pe megati perpulungen e naras ula min e, pandita, tapi kai nina ngatakensa, "Dia adalah bagian hidupku." Adi kusampati dahinna, berarti e nuduhken keleng ateku man bana, nina. Em kalak Sembiring enda malem kel ate. Aku lanai terpilasi aku. Kai gia ning kalak? Ini adalah bagian hidupku. Bicara dilaki kal gia aku, nggoreng ikan kal gia aku, adi anakku ras ndeharaku mansa. Kai kin masalahna nina? Enda si mandangi ndai enggo kalak merekai pe mandangi ngenca. Lang me banci nge pendeta lanai bo sempat e, erkai pe lanai bo sempat, sibuk kel ia ning kalak me banci. Ateku ngangkatakensa man bandu labo Sembiring ngenca bage, kerina genduari bage. Ula kari, "Weh, pendeta, Sembiring maka bage," nindu lang. Tapi aku dahndu si enggo terbukti maka kupangatakensa. Adi kukataken kari Tarigan bage ningku, "Gua ka nge pendeta tendu ka." Adi kukataken kari Perangin-angin bage ningku, pasti sungkunndu i ja nari ka tehna e. Jelma genduari dahndu nggit kal nidingi. Tapi si enggo kugejapken uga teridah si erga-ergan erbahan si bujur keadilen alu kekelengen i bas sebuah relasi. Ih, lanai bo terpilasi. E maka dahndu, apai kam si kemberahen, perbulangenndu ku Sembiring, adi pernah pandangindu Sembiring e, kam nge la si la payo. E, kita nge si la payo. Sebab kalak Sembiring e tidak banyak berbicara. Enggo ya, adi enggo sitik enggo. Sebab adina kita si enggo ngaloken uga kita ikelengi Dibata, labo perlu kal kita tulangak ngerana. Tapi perlu kita dibuktikan dalam perbuatan kita. Em sebuah kekelengen ndai, la nendu ise si man kelengenndu e. La nendu ise ikinia si man kelengen. Tapi teridah i bas perbahanen si lit i bas kegeluhenta enda, enggo kin e bas ukurta enda, ise kal pe ia la kunen. Uga kegeluhenna. Asa ngasup si banci kulakoken, harus kuperbuat, sebab aku tidak pernah menanya orang, sebesar apa sih perbuatannya mengasihi aku? Tapi si kusungkun i bas diriku emkapen, uga ras kai nge si banci kulakoken engkelengi temanku e. Itulah yang sudah mempraktekkan kehidupan yang baru. Em si enggo ia lahir baru nina Paulus i bas kitab Kolose pasal 3 ndai. Kebiasaan-kebiasaan e enggo ambekkenna si erbahanca sebuah relasi itu tidak sehat. Tapi relasi yang sehat adalah mau dikoreksi, mau diperbaharui, dan mau melakukan. Ia adina ngelakoken si bage mesera nge. Aku mbarenda kutah denga dahndu tugas. Sekalak ndehara e cukup melala kal bebanna. Adi perbulangen e mulih erdahin ngadi kede kopi. Lebuh ka man makana reh man. Seh rumah man nari ka ridi ka pe lang. Ndehara e ngurus anak erdahin, erdakan kai kerina. E nai, tapi genduari enggo siidah. Moria-moria kerina enggo kilat kerina ayona erkiteken keleng kal ate perbulangenna. Melias perbulangen e, em hubungen dilaki ras diberu ndai tidak pernah menuntut, tidak pernah seperti ini, tapi mari melakukan. Radu ras kita. Aku belajar dari sebuah kegeluhen kalak guru si ngenda. Camat kap ndu ia. Ngepel, camat. Ngepel ia ku rumahna kami. Permata denga mbarenda. "Ih, ugai Pak Camat," ning kami. "Uga kin, kai kin si salah?" nina. Ngepel ia. Ndeharana guru SD kap ndu e pe kerja sama semua. Artina adi bage dame i bas jabu e erbahan si bujur ngelakoken hal yang benar, kenapa mesti orang lain yang rese? Engkai maka kap ndu kita la tunduh adi kalak ah bage? Melo nyalahgunaken kal e, tapi ntah koreksindu kari, ntah lit ka jenda bas budaya dahndu, la banci bage pandita nina e sentabi kal aku. Adi kin salah bage kami enggo salah bagelah. Tapi i bas wari si sendah enda, kita iajuk Dibata lako banci bekerja sama melakukan hal yang baik, menunjukkan sikap hidup, kegeluhen si mbaru, ngambekken kerina biak-biak si meluat, ngambekken kerina biak-biak perbual, ngambekken kerina biak-biak percian anceng cikurak i bas kegeluhenta, karena memang kita ini sudah diperbaharui oleh Roh Allah yang ada di dalam diri kita. E maka bas wari si sendah enda, meriah ukurta. Wari enda, BPMR-ta silantik kam enda kari i bas antara waktu si enggo terpilih. Tentuna, tetap erbahan si bujur i bas melayani Tuhan juga. Ini menjadi satu identitas yang harus kita pegang. Tetap ngelakoken perbahanen si bujur i bas waktu kita, i bas hati kita, dan hidup kita. Semua itu kita persembahkan yang baik bagi Tuhan. Enggo kam ipilih, enggo ipercayaken, enggo idelegasiken kari tugas e man bandu. Tentuna, enda lit sura-sura Dibata membenahi, ngelakoken, melanjutkan tugas e i bas Runggun Bogor Barat, gelah banci ilakoken tugas pelayanen e terus ilakoken si enggo mehuli e. Sebab sedekah enda pe enggo mehuli, uga maka semakin baik dan tetap baik. Tetap lakoken hal si bujur i adep-adepen Tuhan. La kita rayo-ayo, sepenuh hati, melayani, mengasihi. Ise pe kerina temanta meriah, la erndobahen ise pe man banta. Sebab bagaimana adanya Tuhan memperlakukan kita sebagai anak-anak-Nya. La pe kita payosa, gutul pe kita, bandel pe kita. Tapi Tuhan mengasihi kita dengan darah yang begitu tulus. IberekenNa man banta guna ngkelengi, guna ndalani kerina kegeluhenta e. Maka wari si sendah enda, marilah, pengorbanan dan kasih ntah pe kekelengen harus kepeken sicidahken lako banci erbahan si bujur, adil, ras benar i bas kegeluhenta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami erpalasken kataNdu wari si sendah, Tuhan. Kam si menyempurnaken kata si ipeseh kami, Kam si mengampuni kami i bas perkataan si salah si ibelasken kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina, mari ras-ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ras i bas ingan ras paksa i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita mbereken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ipersingeti kita kerina erpalasken kitab Roma pasal 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Iher kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Siangkat pujinta, Kitab Ende-enden 293. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icurcurkenndu rejeki. Adi nari si gulut-guluti, penampatndu kam pinter nurihi. Adi nari si gulut-guluti, penampatndu kam pinter nurihi. Itampekenndu umur si gedang, rikut ka pe ras ukur si senang. Pas dalin gelap iberendu terang, kam si erbanca kami pemenang. Keleng atendu la kap enggo sirang, kuasandu la kal kapen teralang. Keleng atendu la kap enggo sirang, kuasandu la kal kapen teralang. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaatta, sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Melala tuhu pemereNdu i bas geluh kami, Tuhan. La pernah kal kami kekurangen, tapi cukup i bas lias ras perkuah ateNdu sialoken kami, si erbahanca i bas kai pe dat kami nanamna, cukup mehuli kal Kam man kami. Ajari kami tetap, Tuhan, gelah i bas ndalani wari-wari kami, la pernah bene pengarapen ras kiniteken kami nandangi perbahanenNdu man kami. E maka la kami biar-biaren, bereken ras muat bagin kami ngataken bujur man Tuhan. Pasu-pasu persembahen kami wari enda, bage pe si tading i bas kami la engkurangi kerina keperlun kami, tapi cukup tetap ialoken kami. BekasNdu masu-masu guna ipakeken kami, baik secara jasmani bage pe rohani kami anak-anakNdu. Bage pe i bas wari si sendah enda, tole kami ertoto man baNdu, Tuhan, i ja i tengah-tengah runggun GBKP Bogor Barat. Ertoto kal kami man baNdu nandangi kerina dahin-dahin pelayanen si ilakoken, terlebih-lebih i bas sada minggu ke depan, baik i bas bidang koinonia, i ja pelaksanaan PA gabungen Saitun si ilakoken i bas wari Kamis enda, bage ka pe kerna KKR, i ja membutuhken guru KKR si bersedia dengan hati melayani i tengah-tengah runggun enda. Bage ka pe Tuhan, i bas bidang diakonia, enda pe itotoken kami, i ja i bas diakonia ngapuli, enda pe la lit ka pe alang abatna kerina banci ilakoken alu mehuli, si mbereken pengapul si man apulen pe kerina ibereken Tuhan gegeh ras kengasupen. Bage pe i bas diakonia usaha bersama Mbuah Page, si kin enda terus isosialisasiken i bas runggun enda. Mari Tuhan kerina banci erdalin alu mehuli. La kurang sada kai pe, terpuji gelarNdu si badia si ngarak-ngarak kerina sura-sura pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Bage ka pe i bas kebaktin, baik i bas pelaksanaan kebaktin padang si ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 16 Juli. Enda pe kerina si mbabai rikutken perpulungenNdu hadir guna banci radu ras isegarken kembali iman pengharapen nandangi Kam saja ngenca. Bage pe i bas pelaksanaan persembahen persepuluhen si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda, kerina perpulungenNdu i bas enggo nggejapken pemereNdu si mbelin, ergiah-giah ukurna muat bagin i bas mbereken bagin man Tuhan, si jadi persembahen bulanen si iendesken man baNdu. Bage pe Tuhan Dibata, la kami lupa ertoto nandangi hasil pemilihen ketua runggun Bogor Barat periode 2022-2024 i ja i bas wari si sendah enda me iendesken, ilantik me ia guna nerusken dahin si man dalinenken i tengah-tengah runggun enda. Kerina enda banci ilakoken Tuhan, gelah i bas pelantiken BPMR pergantian antara waktu banci erdalin alu mehuli ras pe seterusna ipasu-pasu Tuhan pelayanen si enggo ipilih Kam i bas ndahiken dahin i tengah-tengah runggun enda. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man baNdu. I ja i bas situasi perkembangan i bas paksa si genduari, tentuna tetap itotoken kami baik i bas perencanaan pelaksanaan ibadah i tengah-tengah runggun enda, ras kesehaten ngawan ni perpulungenNdu kerina rikutken masa-masa si genduari. Tuhan tetap memberkati, Tuhan tetap engkawali, Tuhan tetap mencukupken kerina keperlun anak-anak Tuhan si ikelengi Kam i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Bage pe Tuhan Dibata, tentuna rikutken hasil rapat koordinasi dua runggun i bas runggun Bogor Barat bage ka pe i bas runggun Bogor. Kerina enda banci ilakoken dingen terpuji gelarNdu i bas ngelakoken dahin enda. Kerina ia sepengodak sepengole ras kerina ipimpin kuasa Tuhan seh maka ndatken kemalemen ate ras keriahen i bas ia ndalanisa. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami man baNdu Tuhan. I ja kekelengen kami si berulang tahun periode tanggal 27 seh 3 Juli. Kekelengen kami Pertua Herlina Beru Tarigan, Boika Juliana Bangun, bage ka pe Lendra Yui Kezia Beru Ginting, Josa Damion Ketaren, Anita Puspita Ningrum, si berulang tahun kelahiran enda tetap ibereken Tuhan sukacita, bage ka pe kekelengen kami Thomas Pelawi. Kerina enda ibereken Tuhan sukacita, sehat-sehat ras mejuah-juah si ngarak-ngarak kerina kegeluhenna. Panjang umur, Tuhan memberkati kerinana. Bage ka pe kekelengen kami si berulang tahun perjabun, keluarga misioner Eman Tuah Tabangun. Bage ka pe keluarga Primoses Perangin-angin. Enda kerina panjang umur perjabun, sehat mejuah-juah, pasu-pasu Tuhan jadi keluarga si sempabu si tetap erkemalangen man Tuhan. Wari si sendah enda pe i bas kerina si ilakoken kami, la kami lupa notoken perpulungen e i bas kerina beban geluhna, kebutuhenna, ras kerina serayanNdu si lit i bas runggun enda. E makana Tuhan, Kam tetap si mbereken gegeh kengasupen, apai pe la erndobah kerina anak-anakNdu si lit bas runggun Bogor Barat, arah kekelengen ras kuasa Tuhan tetap dimenangken i bas kerina kekelengen ras kuasaNdu si nemani kegeluhenna. Kondisi bangsa ras negara kami tetap arak-arakNdu, Tuhan. Ras pe si muat bagin i bas kerina pelayanan ibadah wari si sendah. Tuhan si ermulia ras masu-masu kerina pelayanan si enggo isehken man bandu. Bage ka pe i bas kebaktin KKR kami ras kerina pelayanan Tuhan si ermulia i bas dahin si ilakoken wari si sendah. Endam pengarapen ras pe pengendesen kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man bandu saja. Amin. E maka erkiteken bas wari si sendah enda ilakoken pelantiken BPMR, man bandu kam BPMK si enggo enda hadir ras kita gelah ngogeken SK pelantiken. Iogeken kami SK sue ras tertulis i bas SK enda, e maka kari adi pe terbelasken kami kari gelarndu, sentabi kami. Bage pe i bas ngogeken struktur BPMK si mbaru, ogeken kami kari kam pituna si jadi BPMR, e maka kam si lantik saja ngenca si maju ku lebe. Gereja Batak Karo Protestan, Klasis Jakarta, Kalimantan. Surat Keputusan nomor 061/SK/KLS/JK/Juli/2022. Tentang perubahan susunan Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, masa bakti 2019 sampai 2024. Menimbang, satu, Keputusan Sidang Kerja Majelis Sinode atau SKMS GBKP bulan Oktober 2021 yang menerima usulan Emeritus Pertua Rusdi Ginting. Dua, Surat BPMR GBKP Bogor Barat nomor 018/GBKP-Bobar/VI/2022, tanggal 20 Juni 2022, tentang perubahan susunan BPMR dan permohonan untuk pelaksanaan pelantikan Ketua, Sekretaris, dan Wakil Sekretaris BPMR GBKP Bogor Barat. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP 2015 sampai 2025, Tata Laksana bab 33, pasal 138 ayat 3. Dua, Tata Gereja GBKP 2015 sampai 2025, Tata Laksana bab 34, pasal 143 ayat 1A sampai H. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat dan melantik BPMR GBKP Bogor Barat untuk posisi ketua, sekretaris, dan wakil sekretaris, susunan terlampir. Dua, dalam melaksanakan tugasnya, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat mempedomani Tata Gereja GBKP 2015 sampai 2025, garis-garis besar pelayanan GBKP, program kerja GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, serta program kerja GBKP Runggun Bogor Barat. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat dan sebagai penyempurnaan Surat Keputusan Nomor 063/SK/KLS/JK/September 2019, tanggal 8 September 2019, dan mulai berlaku sejak dikeluarkan, dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Pondok Gede, tanggal 3 Juli 2022, Badan Pekerja Majelis Klasis GBKP Jakarta Kalimantan, Ketua Pendeta Togu Persadaan Munte, Sekretaris Pendeta Prananta Jaya Manik, ditandatangani. Lampiran Surat Keputusan Nomor 061/SK/KLS/JK/Juli 2022 tentang perubahan susunan Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat masa bakti 2019 sampai 2024, GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Ketua Runggun Merangkap Pembinaan, Pertua Ngarap Immanuel Manik. Ketua Bidang Koinonia, Diaken Antonius Tarigan. Ketua Bidang Marturia, Pertua Jusupta Tarigan. Ketua Bidang Diakonia, Diaken Norma Bru Purba. Sekretaris, Diaken Robert Stefanus Ginting. Wakil Sekretaris, Diaken Johana Bru Tarigan. Bendahara, Pertua Edward F. Sinulingga. BP Majelis Klasis Jakarta Kalimantan, Sekretaris Pendeta Prananta Jaya Manik, ditandatangani. Senina ras turang, i jenda kekelengenta si enggo enda ipilih dingen ipakeken Tuhan, enggo tedis i lebe-lebe Dibata bage pe tengah-tengah perpulungen. Man bandu kam kekelengen kami, i bas kam enggo tedis i lebe-lebe Tuhan Dibata bage pe perpulungen ni Tuhan si enggo terpilih jadi Badan Pekerja Majelis GBKP Runggun Bogor Barat. Genduari seh me paksana ilakoken pelantiken man BPMR GBKP Runggun Bogor Barat periode 2022 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi BPMR GBKP Runggun Bogor Barat i bas nerusken dahin i bas antar waktu si enggo iangkatken man bandu. Begiken lebe kata Dibata kerna dahin i bas ngelakoken dahin Badan Pekerja Majelis Runggun. Si pemena, jagai dirindu dingen jagai pe kerina kalak si itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusina. Ola meganjang ukurndu, ola pelepas pe ise rikutken ras kebayaken si la ertentun, tapi erpenalemlah i bas Dibata, si mereken man bandu kai pe si iperlukenndu i bas geluhndu. Si erdahin Dibata, erdahin ia alu kinibujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu sabar ate, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mulia, ipujina Bapandu si ni Surga. Janah i bas dahin e, atan pe dahin si enggo itetapken i bas BP Runggun GBKP e me, si pemena, Ndalanken dahin kesaksin, persadan ras pelayanen i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan ras pe masyarakat. Si peduaken, ertanggung jawab ndahiken dahin si iendesken Sinode GBKP ras Sidang Klasis bage pe keputusen Sidang Runggun GBKP Bogor Barat enda. Dage enggo ibegi kam Kata Dibata ras dahin si niendesken man bandu wari enda. Cidahken dage pertutus atendu ngelakokenca. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Sidang Runggun GBKP Bogor Barat, ilantik me kam jadi Badan Pekerja Runggun GBKP Bogor Barat, sentabi igelari kami kam sada-sadai. Man bandu Pertua Ngarap Immanuel Manik sebagai Ketua Runggun. Bage ka pe man bandu Diaken Robert Stefanus Ginting sebagai sekretaris, bage ka pe man bandu Diaken Johanna Beru Tarigan sebagai wakil sekretaris. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka ietehndu kai artina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai artina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. E maka man bandu kam kekelengen kami si enggo ngaloken dahin enda. Ngala kempak perpulungen dage kam genduari. O senina ras turang, alokenlah Badan Pekerja Majelis GBKP Runggun Bogor Barat. Dingen totoken ia rusur gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Meriah ukurta i bas wari si sendah. Pelantiken nandangi BPMR si enggo terpilih periode 2022 seh 2024 erdalin alu mehuli. Siangkat pujinta man Tuhan, rende kita. Kitab Ende-enden 396. Kita enggo dat pendilo Dibatanta, la ngelai bagi si enggo ibahanna. Tangkas enggo sura-sura Dibatanta, gelah kita pe tutus jadi serayana. Ola erlatih-latih, janah tetap ukur pe, erdahin bas peken anggur Tuhan e. Gegeh ras kuasa ijujurkenna pe, Dibata si masu-masu kerina dahin e. Man bandu kam kekelengen kami, mulihi kam ngadep ku altar. Mari ras kita ertoto. Meriah dingen malem kal ate kami, Tuhan. Kalak si enggo ngaloken dahin si iberekenndu, ergiah-giah kal ukurna erbahan si mehuli adep-adepenndu. Bahan ia i bas kerina badan pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat enda jadi sada aron Dibata. Jadi sada tim i bas ndahiken dahinndu, Tuhan. Bereken gegeh kesehaten. Bereken kengasupen, Tuhan, makeken wari-warina, makeken gegeh daging kulana. Si enggo ipasu-pasu Tuhan ras pe ibekali Kam ia kerina i bas ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah runggun enda. E maka guna nerusken dahin enda, la lit enda erbahanca ia ragu, tapi tetap ukurna, Tuhan. Sebab adi Kam si milihsa ras ndilosa, pasti bekal mereka berasal dari Tuhan. Endesken kami kesehaten daging kulana ras seisi jabuna pendahinna, ras pe ia setia melayani Tuhan. Enda me pengarapen pertoton kami i bas Kristus kami erpengendes. Amin. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta wari si sendah, pelantiken nandangi BPMR antar waktu si enggo banci ilakoken alu mehuli. E maka ngataken bujur kita man Tuhan i bas ngembahken persembahen ku lebe, i bas kita ngendesken persembahen khusus ku lebenda. Rende kita Kitab Ende-enden 286. Kam kari, baru duduk ya. Kuikutkan me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutkan me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam Juru Selamatku, dame senang tedingku. Mesera gia dalanku, padanNdu kap engtegu. Ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutkan me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam Juru Selamatku, dame senang tedingku. Kupersilahangken bangku ngikutken pendilondu. Kudalanken peratenndu, tedengku pasu-pasu. Kuikutkan me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam Juru Selamatku, dame senang tedingku. Kerna serah terima jabaten i bas BPMR kari, enca dung kebaktin silakoken. E maka alu mehamat iundang kami, mari ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Yesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, si enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh si rehna i bas Kam nari, Tuhan, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura mereken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku, guna nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden 465 bait 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu aloken pemasu-masunNa. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sikataken bujur man Dibata. Erkiteken ibadahta wari enda enggo erdalan alu mehuli. Bengket kita paksa teneng. Sibenaken. Amin. Kami kerina si ertugas ngataken selamat wari Minggu, salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. E maka man bandu perpulungen enggo banci kam kundul lebe, maka silanjutken acara serah terima BPMR si mbaru terpilih, penggantian antar waktu periode 2019 sampai 2024. Uruten serah terima jabatan. Si pertama, Ketua, Pertua Emeritus Rusdi Ginting serah terima kepada ketua yang baru, Pertua Ngarap Immanuel Manik. Si peduaken, Sekretaris, Pertua Ngarap Immanuel Manik serah terima kepada sekretaris yang baru, Diaken Robert Stefanus Ginting. Si peteluken, Wakil Sekretaris, Diaken Robert Stefanus Ginting, serah terima kepada Wakil Sekretaris yang baru, Diaken Johana Beru Tarigan. E maka doa penutup kari, ipindo kami alu mehamat man bandu Pendeta E.P. Sembiring untuk menutup doa. E maka, mari Ketua Runggun si ndekah. Pertua Rusdi Ginting, reh kam ku, Pertua Emeritus Rusdi Ginting, reh kam ku tepena. Bage pe Ketua Runggun yang baru, Pertua Ngarap Immanuel Manik, reh kam ku lebenda. Sekretaris Robert Stefanus Ginting. Reh kam ku lebenda. Wakil Sekretaris. Agi kami Diaken Johana Beru Tarigan. Reh kam ku lebenda. E maka man bandu, Ketua BPMR yang lama, Pertua Emeritus Bapa Neta Ginting. Sambutan. Bujur, man bandu, koordinator. Mejuah-juah man banta kerina, si taba tutan tisik kal sebelum kita kari ndarat, erkiteken wari si sendah enggo ilantik BPMR-ta si mbaru. Jadi lit si terpilih telu si mbaru, si menggantiken ketua, pertuanta Bapa Pani, si menggantiken sekretaris Bapa Abram, ras menggantiken wakil sekretaris, turangku, Guru Tarigan. Jadi, selamat man bandu, kam kerinana BPMR si mbaru, telu kam ilantik, tapi pitu kam bas susunen. Dibata si pengasup kam arah Kesah Si Badia si ngajari kam kari kerinana i bas ndalanken tugas-tugas pelayanan ku lebe enda. Tantangan semakin banyak. Pergumulan tengah-tengah gerejanta semakin banyak. Tapi tek kami arah pengalaman-pengalamanndu kerinana, arah kai selama enda si enggo dalanken, banci dalan mehuli. Sekaligus bas kesempatan enda, aku pe sebagai ketua si ndekah, minta maaf, sentabi, ntah lit kekurangan-kekurangan si mungkin la kami beluh ndalankenca, tapi kai keputusen si ibahan kami selama enda, enda enggo bas sada pertoton, sada pergumulan si bereken Dibata arah kepentaren si bas kami. Janah man kam kerinana pe teman-teman serayan, enda pe ersentabi kami secara resmi, ya, secara resmi aku lanai banci, kai, bas organisasi. Jadi bas pelayanan, ya, asa bancina tugas kulakokenlah, kai kin kari harusna tugas kalak emeritus. Jadi endam man bandu, kam kerinana, teman-teman serayan, khususna BPMR sepitu kalak, ersada arihndu i bas ndahiken pelayanan ku lebe enda. Mejuah-juah, selamat man bandu kerinana, secara resmi kusalami kam Bapa Pani, endam kuserahken ketua si mbaru penyerahan secara serah terima. Secara simbolis, enda lit piga-piga pertinggalta si banci teruskenndu program-program untuk 2019 si enggo lakoken kita ku 2024. Adi masalah aset, mobil, ntah kai kerina serahkenndu ku Bapa Abram. Enda aku la lit aset kai pe kuserahken. Program kuserahken man bandu, kam ketua si mbaru. Alokenndu. Foto lebe, foto, foto, foto. Perlu foto, maksudku buku sejarah gereja 5 tahun bage. Nih, serahken kami, Nde Ulan. Bujur man bandu, Pertua Emeritus kami, mantan Ketua Runggun GBKP Bogor Barat. Gundari, sambutan singkat ibereken kami man bandu kesempatan man Ketua Runggun si mbaru, Pertua Emeritus Bapa Pani, Pertua Ginting. Be bujur, jadi sangkin riahna ukur diaken enda enggo emeritus ka nina aku pe. Mudah-mudahan, puji Tuhan. Jadi sekali nari lebe sikataken bujur man Tuhan, sebab i bas gegeh ras kuasana maka banci realisasi kerna ketua si mbaru pengganti antar waktu enggo banci silaksanaken i bas wari sendah. Jenari bujur ning kami man bandu klasis, bage pe pendeta kami si enggo reh ku Runggun Bogor Barat guna melaksanaken pelantikan enda. Jenari pertama lebe ning kami mbue bujur man bandu, Pertua Emeritus Rusdi Ginting, kugelari gia, sebab Tuan nge aku ras ia bage. Jadi mbue bujur, i bas kerjasamanta selama enda, enggo erdalan alu mehuli. Janah ertoto kita man Dibata, ipasu-pasu BPMR si mbaru enda, banci ngelakoken pelayanan si terbaiklah man runggunta. Jenari sekali nari ning kami mbue bujur man banta kerina, anggota jemaat GBKP Bogor Barat, baik kam si onsite di gereja, bage pe kam si rumah. Mindo kami kal alu meteruk ukur, gelah idukungndu kami, sebab kam me kerina si jadi pendukung kami, kami hanya melaksanaken saja. Jadi, ertoto kita ras-ras, gelah kami bas BPMR, bage pe kerina serayan-serayanndu, banci megegeh, janah fokus ras konsisten i bas melayani gerejanta GBKP Bogor Barat. Jadi, em ning kami, jadi sekali nari, mbue bujur man banta kerina jemaat, i bas kepercayaan si enggo berekenndu man kami, mari radu ras kita bergandengan tangan guna memajuken gerejanta GBKP Bogor Barat Maju terus GBKP Bogor Barat. Em sitik sambuten bas kami nari Ketua Runggun si mbaru, bujur. Bujur man bandu Ketua Runggun si mbaru. E makana waktunya penyerahan jabatan ku sekretaris si mbaru. Bujur, jadi bas kesempatan enda kami selaku sekretaris runggun si ndekah mereken tugas man bandu, sekretaris runggun si mbaru, diaken kami Bapa Abram Ginting. Jadi secara simbolis serahken kami kerina dokumen-dokumen si lit i bas runggunta, alu pengarapen kami kerina aset-aset si lit pe banci ikelolandu secara administrasi si mehuli, janah jemaatta pe banci ngidah kerna kemajun runggunta enda. Jadi secara simbolis serahken kami enda lit dokumen, lit mobil diakonia ras kerina si debanna, ras stempel, serahken kami man bandu untuk mengelola lebih lanjut. Bujur man bandu, Ketua Runggun. E maka gundari penyerahan tugas dari sekretaris lama, wakil sekretaris lama ku wakil sekretaris si mbaru. Ya, bujur kataken kami i bas wari si sendah enda, enggo ka banci kerina erdalan alu mehuli bas kebaktian Minggu, bage pe i bas pelantiken. Bage pe man BPMK, pendeta kami, Pendeta Neni, ras pertua kami bas MK. I bas wari si sendah enda, enggo ka banci reh kam alu meriah ukur. Bage pe, bujur kataken kami i bas kam kerina si enggo mereken kepercayan man kami sebagai sekretaris. Jadi tentu melala nge perbeben ku depan, e maka man bandu kerina, adi lit memang si la payo ntah pe si la ngena atendu i bas Runggun Bogor Barat, banci ijaprindu ku kami. Tapi enda labo menjadi sada keputusen, tapi enda baba kami kari ku sermon. Em i bas kami nari. Jadi man kam turang kami, turangku, Diaken Yohana Tarigan, ibereken kami man bandu jadi wakil sekretaris. E maka alokenndu. Bujur, puji Tuhan, acara serah terima BPMR si enggo terpilih, enggo banci erdalan alu mehuli, penggantian antar waktu periode 2019 seh 2024, enggo banci erdalan alu mehuli, e maka bujur ninta selamat melayani man bandu BPMR si mbaru. Tuhan memberkati. E maka man bandu jemaat pe bujur ning kami atas waktu si enggo ibereken man acara perserah terima jabatan enda. E maka mari, Pendeta. Ya. E maka mari, Pendeta, diaken kami, cinder kita jenda kerina. Pendeta kami, Pendeta Epe Sembiring, reh kam ku lebe enda guna erban doa penutup. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan Dibata, wari enda wari si la terlupaken kami, i bas kebaktin Minggu 3 Juli 2022, enggo iban pelantiken BPMR GBKP Runggun Bogor Barat. Meriah ukur kami, Tuhan, kerina erdalan alu mehuli, alu meteruk ukur. seluruh pengabdianku tak bisa membalas kesetiaan-Mu, sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagiku. Cek. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang Kau pikirkan tentangku. Tak terselisih.